¿Crees que el espacio es silencioso? Hoy vas a escuchar lo que no sabías que sonaba. El último te pondrá la piel chinita. Prepárate para descubrir cómo suena realmente el universo. Bloque 1. El Sol. Un rugido constante. Aunque no lo oigamos, el Sol nunca deja de vibrar. Su superficie hierve con energía, generando ondas de presión, como un gigantesco instrumento musical. La NASA convirtió estas vibraciones en sonido. Así ruge nuestra estrella. Bloque 2. La Tierra, el planeta que también canta. La Tierra también tiene su propia voz. Ondas sísmicas, tormentas eléctricas, auroras, todo genera vibraciones. Incluso el campo magnético produce un zumbido, una especie de latido planetario. Así suena nuestro planeta. Bloque 3. La Luna, el eco seco del vacío. La Luna parece muda, pero cuando los sismógrafos de las misiones Apolo registraron impactos y temblores, descubrieron algo extraño. Los terremotos lunares suenan. Bloque 4. Saturno, el canto de un gigante. Saturno no solo es bello, también canta. La nave Cassini captó emisiones de radio provenientes de su campo magnético y de sus auroras polares. Una melodía alienígena, proveniente de un gigante gaseoso. Bloque 5. Agujero negro, el sonido del vacío distorsionado. En 2015, los científicos detectaron ondas gravitacionales, la vibración del universo mismo. Esta es la colisión de dos agujeros negros convertida en sonido. Bloque 6. El universo. Una sinfonía oculta. Cada rincón del universo emite vibraciones. Las estrellas, las galaxias, incluso el eco del Big Bang, aún resuena en el fondo del cosmos. Cuando traducimos estos datos en sonido, descubrimos una sinfonía, tan antigua como el tiempo. Esto no es ciencia ficción, es la música real del universo. ¿Qué otros secretos nos revelará el cosmos cuando volvamos a escucharlo? Suscríbete si quieres seguir escuchando los secretos del universo. La próxima vez que mires al cielo, recuerda que también está sonando.